Dusun Timur Rembiga akan berhadapan dengan Paguyuban Daniel. Daniel. Dari Jerowaru, Wetan. Dari Kabupaten Lombok Timur, Jerowaru akan berhadapan dengan Begitu Timur Rembiga, Kota Mataram. Jangan lupa, besok sore, Begitu Timur berhadapan dengan Serawah Wetan dari Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.